Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Diphu rongsopi arlo Manja pen Diphu kevangbom auto truck registration number AS09BC0982 Rongkhelan Tiny Tots a school adung along accident det pen ajok kachethapdun keche kebe aso arlosopimar bang kethom atum ahir ingtang rak pen areng ahu sonanglo. Tongsekot pen accident ahir kangtang rak ajok ambulance hangsi Diphu Medical College and Hospital along pondetlo pusi birta ripdunlo. Lapen auto truck kachethapdun arlosopimar bang kethom atum aphan birta keripdunlong ahut konat asor lapen amen akur pangthekponlonglelang pusi pherangke keledun ahut kethekdunlong arvat atum aphan karju ahut nangthandun. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Phuloni Forest Office athengno Tata Magic kachingkoi ajok bang 25 atum ahir ingtang rak pen areng ahu sonanglo. Kesung mantu tong chetongji ne lapen keso komantu arni tong soji ne monit atum achethe akai chipu thekthe. Sonsi patumi niphai 13 arni Otorbobil Loringthepi Outpost keparlo Phuloni Forest Office athengno Dokmoka Bakpani anat pen kevangbom ihum Tata Magic AS07BC8388 amotor menmen chepharlep phak amat penang an chithurponsi bang 25 amuluk atum ahir ingtang rak pen areng ahu sonanglo. Lapen penang atum ke pu thekthepin an akesung chetong nanglo. Laso ajok tebokhet Phuloni Model Hospital an se kelangponji aphan ponlo. Bonta isi kamanghu meme Phuloni along Model Hospital ke kethenailo. Puvoiphit sitame se kelangji abang doctor aphan chetongponpedetlo. Laso ajok dak Phuloni Model Hospital ke lang un-edetsi Otorbobil Police atum pen cherapsi bang 25 atum aphan Dokmoka Hospital an papondetlo. Lapen areng ahu keso atum aphan non amat arong lapen amen klardak pen longponpelang. Penang atum ningjepon dak Model Hospital nangbilo pu pen aning arong chipiponlo. Joike pen se chelangponlongpo pu. Bonta non ason akesung ahut jongsi se kelang abang ave pulote hospital dota donak ason mandetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM, EM atum prapjin pen doctor atum adim kapachingnirepji aphan mathapontha. Lapen rat akar-i rat akesung pen jokponji aphan. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. আমি আহি আছোঁ ডকমকা নকপাঘাট পৰা। যাবলৈ ক'ত? নকপাঘাট পৰা আমি যাম, আজি ছানডে হয়, গীৰ্জা কৰিবলৈ, বকলীয়া এইটো বেলতলা। বকলীয়া বেলতলা। অ। কিবা সভা কিবা কিবি আছিলে নেকি তাত? হা? সভা প্ৰগ্ৰাম কিবা কিবি আছিলে নেকি তাত? অ, আজি সভা প্ৰগ্ৰাম আছিলে। হয় নেকি? কেনেকা এক্সিডেণ্ট হৈছিলে? এক্সিডেণ্টটো তাৰ পৰা আহোঁতে ঠিকে আহিছোঁ, ইয়াৰ পৰা পিছফালে মানে গান গাই গাই চব ছোৱালী মানুহবিলাক আছিলে, ল'ৰাবিলাক আছিলে। খ্ৰীষ্টান গান গাই গাই আহি আছিলে। আৰু হেঁচি হিলি দিছে মানে। অ, গাড়ীটো হিলাই হিলি দিছে। হিলোতে মানে গাড়ীটো ঝোল মাৰিলে। ঝোল মাৰাৰ পিছত মই সেইখিনিৰ পৰা বহুত কণ্ট্ৰল কৰি আহিলোঁ। কণ্ট্ৰল কৰি পেলাই ইয়াৰলৈকে পালোঁ, ইয়াত পাই পেলাই আৰু কণ্ট্ৰল নহ'ল। কণ্ট্ৰল নহ'ল, গাড়ীটো মই ব্ৰেক মাৰোঁতে মানে পিছপিনে এনেকা পাল্টি হৈ পেলাই চুচৰি গ'ল। হয় নেকি? আচ্ছা। বৰ্তমান স্পীড কিমান আহিছিলে আপুনি? বৰ্তমান স্পীড মানে আমাৰ গাড়ীটো 68 পৰা অভাৰ স্পীড নাযায়ে। মই ভাবক আপুনি 40, 45ত আছিলে। 40, 45 আছিলে না? কিবা কিবি ইনজিউৰ হৈছিলে না ডেথ হৈছিলে? নাই, ইয়াততো ডেথ হোৱা নাই, ইনজিউৰ হৈছে। ইনজিউৰ হৈছে না? কেইজন আছিলে গাড়ী উঠাত? গাড়ীত কেইজন আছিলে হিচাপ থোৱা মানুহটো তাতে আছে। সি এনেই নাম লিখি 20জনমান হ'ব নেকি? কিমান? 20জনমান হ'ব নেকি গাড়ী উঠাত? 20-25জনমান হ'ব, পোৱালি পোৱালি লৈ পেলাই। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। Dim seta dak accident nangli kethek longlo. Circle office athengno. Phuloni. Kopi pen seta tum ke accident nangli thek long. Magic truck so pensi ke pen. Bang ko-an bak dei dak? Minimum 30 members ni doji. Ante nangli dak hospital along nangli kevan un hu dak doctor dong han dak. Dak ke doctor abang ke thekang, tu ke ta ave, RCC abang tu si. Mane close system le, chowkidar anta avedet le. Anke adha ghonta, 1 ghonta phisi atum vang. Tame nokon ta doctor ke mi betu akethe dong vang te. Keso abang ke? Keso serious dak lang ni yang silo. Tame dak abang doctor nangchepuphedetlo helo. Doctor nangchepuphedetlo, chepon chenangkoklo. Dolang hen ta, non bahin dolang. Kopi pensi alangtum ke ne kechingkoilo? Chingkoi ke gari pen vangbomlo, magic truck, mane overload lo ne, kopilo ne tame, son pensi alangtum accident lo, podangkoklo bon. Sar si dam bo lam la, lam mang alangtum mai than. Lepakhat. Lepakhat. Dakpani area. Konat pen song kevang ne, kevang bang? Lepakhat. Lepakhat pensi vang. Kedam abang puna dambomlo he. Oh, Diphu nasi dam biya la program, pini church program, si ba alangtum jong chethan he. Tame injure abang dopiklo. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachonghan pen kelakver arat atum kardom pajirlo, kardom lapen anparta me ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje katalon aje me kota me kardom pajirlo, kardom. Pini nangtumphan kenangsot kepachini mate karjap alamthe ke lapen lo non kevang anke ingdeng 32 non talon ponbomlo, pini anke niphai 13 nangkechok kejutsi arni lo ladak Duarbagori Dolamara Rongmarjong along ke. Lasi pini ladak kejutsi amei along ladak ilitum kachinghon-ai Duarbagori Education EM Richard Songpi akehai non ladak already dak nangle-iklo. Lasi labangso amei along nangchetongdun alangli ladak non labangso amei kecheng ponji aphansi non ladak chesik chedang pon-etlo. Lasi non la penang anam mulu atum do lapen anparta me Education EM Richard Songpi ladak kevang pen rat atum aphan kopipi alamthe si alang than tekangji ma, labangso abirta tame nangtumphan paklang ponpo lapen kiri dunji aphansi lapen nangtumphan klardak abirta kevan piji aphansi neli dak arjaplo lapen nangtumphan bor-i ponpo. Lasi non nelitum labangso amei arlo an nelitum lutdamji lasi ladak penang anam muluk non vanglo lapen anparta me chitu ponlo ladak mei chengji dokdok apran si non doponlo lapen Education EM Richard Songpi alangli penang ke kacherap kachitudun do pusi nelitum arju ponlo. Lasi chur nangji alangliphan tame lapuson rat atum along akenangji ahut lapen akesung akeboi ahut alangli kaike tame kacherap kachitudun sangsedet nelitum kaike tame social media along thek ponlo. Lapen alangli inut ning kemepik abangphu lasi non tame alangli ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje along tame penang alangli pensi kerap ake-onglo pusi nelitum arju ponlo lasi. Alanglitum, alangli ahin pen kopisi rat atum aphan chingki chethan ponji ma. Lapen anparta me EM Richard Songpi kevang pen ladak arat atum ko aning arong ma. Laso alam aputhak tame neli the theni ladak arat atum tame lapen ladak tiri kam amei aphu atum tame neli chingki chethan ponji aphan bor-i ponji lasi non alangtum adungsi neli pate bokon. Si ladak arong arat atum do lasi alangliphan neli arju ponji. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen kardom pajirlo. Ladak pini dak ilitum kachinghon-ai Education EM Richard Songpi akehai kevang pen nanglitum ko aning arong? To pini News Live akorte atum nangkarju alamthe aputhak neli thai kangtung lahenlo. Je ilitum dak Duarbagori local EM Richard sir kevang, alangli kevang pen itum isi ning karong ba ning ke-oi labangso alamthe abang ke ave, sitame alangli isi jutang kachinghon pen ajok alangli dak pini kejutsi angdeng lo, pini niphai 13 arni alangli nangchetong thekpo, alangliphan ning akrong me, klong pen chorolo. Lasi nelitum ahok labangso a-zonal Karbi Youth Festival mate Karbi Jutang Jubat labangso kachepate nelitum kedorde kephuphe lahai kedolo, sitame lahai hui an sitame alangli ahin pen nangrapdunpo, dorde an sita alangli nangpaplengpo pusi nelitum alangliphan akhalo. Lasi alangli kevang pen sitame isi ning karong ba alamthe ke lahenlo. Te kedamtang la non labangso amei chengji aphrang aphrang alangli ko nangkacherapdun lapuson do ma? Kedamtang nangkacherapdun labang alangli ahin pen nangkacherapdun la dolo. Sitame lakh 3 an atangka alangli ahin pen nangkerapdun dolo. Nangmen chethan ki ma? Oh, nelimen Sarsing Rongpi, neli Zonal Committee General Office Secretary lo. Lasi arju ponlonglo, dak Education EM Richard Songpi, ko-ansi ladak methang jutang aphan kachinghon pen kacherap ma alangli pen kardom pen thalo. Lapen anu kaprek aphan tame neli karju dai aphansi pate bokon. Lasi non ladak town committee chairman tame nelitum do, tame lamthe isi hini karju ponji aphansi sisik ponlo, lasi non alanglitum adungsi neli do, lasi alangliphansi neli chingki chethan. Oh, sir, pini dak education EM Richard Tokbi nangkachetongdun pen itum ko-an ning arongdunlo, education EM kedang? Ning aronglo, alangli ke kaiketa me rat arat along lapen anparta la jutang along sitame kacherap kaiketa itum aphan judun-e, lasi Duarbagori aphan alangli kanghon kangjinso kaiketa judun-e, lasi ning arong parpiklo alangli kevang pen ke. Non labangso amei kechengji aphan nang, aphrang, chengji aphrang aphrang nangkacherapdun lapuson do ma alang? Oh, mesen pen nangcherapdunlo, alangli la dorde tik an alangli nangcherapdunpo pusi alangli nelitum along ta lamchak dolo, lasi akenangji an ta nangrapdunbomlo. Si choro parpiklo education EM alangli akhai kacherapdun do ma, ahok alam kadokave klardak pen chiniponlo, lasi alangli talo kaiketa me rat atum akenang lapen rat atum akesung keduk tame alangli cherap chitobomlo, si non tame rat atum aphan kopi alamchak mate kopisi than kangji ma, labangso birta tame alangli pen klardak pen itum arjuponpo, lasi angton pen itum nang. Duarbagori local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Richard Tokbi, alangli kami, alangli Bangso havar amei along kehing lapen kechok kechokche Central Committee pen nangkelangdun. Karbi Youth Festival Zonal Dolamara along neliphan chief guest hisap nangpaponlo lapen ning arongpik pen dak chetongdunlo. Itum Central Observer aphrang EM barim mate non KCS along Vice President Kunsing Bey pen chenglo atum sitame do lapen pini laso amei along rat ameipi along chetongdun pen ning patheponlonglo rat do-an aphan sitame je itum lason apor ahut Zonal Festival Duarbagori along sitame chun pame ponlonglo. Sir, kevangji lang ta nangli lapuson khei aphan kachinghon, journey cherap. Khei jutang jubat aphan kachinghon apot mo neli arpu dotik kecherapdunji aphansi neli chechaklo lapen arpu avedet sitame neli lake kaitame cherapdunbom. Lakha 26 Duarbagori Dolamara Menphangcho arong amekar inut Ramsing Rongpi pu aphan kachikimo ajaime kapaman pon pusi nelitum pherangke Edwardson Kro pen nelitum Karbi Anglong News Channel asai hem along birta nangpale. To tangte angton pen lang-iktha lapen arjupon-iktha. Kardom, aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kelangver arat atum kardom pajirlo. Kardom, neli men Edwardson Kro. Pini niphai 13 Bhomkuru arni, arni kangsam apor neli kedo abang ke ladak lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Menphangcho arongsi do-iklo. Pini neli ladak kedo alamthe abang ke isi ningduk meme ladak Rongpi hem akesar alangli Ram Rongpi alangli ladak PWD along tame chowkidar mate kam keklem chokabarlo, alangli keklemtang abangphulo. Lasi alangli pini anke ningkan kethom kechok labangso kachikimo ajaimek ladak talon ponlo. Lasi ladak asopo atum mukha doji lapen alanglitum pen chingki chethan ponji aphan, lapen apuri atum aphan chingki chethan ponji aphansi nelitum dak adim aklong man nanghumrilo. Monit akai along inut kavedet pulote isi ko-an ningduk meme. Lasi alangli tame PWD along tame alangli chowkidar keklemtang abanglo lapen apar tame alangli kai achethe alamo kachiniji aphansi neli alanglitum apuri adung an patebok-ikpo. Lasi nanglitum nanglangdun-ikbomlo. Nangliphan Karbi Anglong News Channel pen kardom pajir-iklo. O, aphrangsi nanglimen chethan-iktha lapen nangli rong. Oh, nelimen ke lapu henlo, nelimen ke Khoi Rongpi, Dolamara Menphangcho arong pen. Lapen pini neli korte aklengsi lo alang henlo, Ramsing Rongpi pu PWD IB chowkidar, dak Dolamara Menphangcho arong PWD IB chowkidar. Alang sitame retire apor ta kalilang, alang retire aningkan ta non ningkan phli dolang, sitame alangli kesogun-e pen ajok alang nelitum aphan eri tekang, nelitum ta sunu sokreng ta chiakha thai bidalo, nelitum jo pu thang chinine atum aphansi nelitum si pirthe, sitame hem rit la neli itum achor alok asomar aso amun do-an tame nelitum si kelang chari ponbom pusi keduk lak sitame alang pirthe ke buhi pahin angdom kaprang de pusi alangphan nelitum ning chikemuk. Pini aningkan thom chong nelitum neli so neli mun don rap kachetong Karbi solangdo arat an don puriar an ke nangchetongdun-etlo pusi alanglitum aphan tame suri suri arnam ahirjume ta neli pipejirlo neli ahin pen. Kardom, lasi nanglitum reporter atum aphan tame ansose jakong harang nanghang turdang nanghang pidunlo, ansose klem me dam meji Karbi rat jutang Karbi khei kachinghon thek apot nanglitum aphan ta choro-ik pajir-ikpiklo neli ahin pen, kardom. Ano nangli amen klardak pen than-ikji ma? Non ke kavedet abang amen than-ik. Oh, non kavedet amen abang ke lake Ramsing Rongpi, PWD, IB chowkidar. Alangli chor amen than-ikji ma? Oh, Kati Terangpi pulo. Alangli chor do-iklang ma ante? Dolang, dolang. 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 Ante PWD chowkidar PWD along kam nangche keklemdun tang abang phu pulo. Tangte PWD atum pini ason son nangkacherap nangkachetudun lapuson atum. Oh, lapu mane hadi, alangtum staff atum aphanta inut banghini thanlo he. Sitame laso angbong hala neli asar lo, alang Kochari. Sitame ilitum neli akorte ajutsi lo. Lapen adakvam dolang, Sarsing Rongpi, la KCS along alang ta leader apot, alang amethang hala festival along a-duty dokok pusi dak neliphan, neli ke age bisi lo neliphansi arpi pipejir tekang lo. Alangli chethe do tekang tame kedo kethak abang koson nanglitum theklo? Ningjing sam-o piat nang. Oh, lapulo, ningjing sam-o kedo alang history ke lapulo, alang halo 1995 pen KCS along kachepaduk nei, lun kan pirthe lahai Chongedam, Nimsokorong, Mosara ke pirthe lun kan anta alang halo kelun kan kethan abang. Piningkan anta laso KYC along ta alang aphansi nelitum unte alangphan memorandum, mane son alang amen pensi nelitum labangso festival biji pulo un-un detlo. Puvoiphit setame alangli halo la KCS along kachepaduk nei abang inut a-leader lo. Laso apotsi arni ta alang nangpachetonsi pini deobar arni purichit lo. Festival arve alang puthot aningkan kechok nelitum pu anvet pu tame nelitum talon ponlo. Mir par pen dum. Nangli abang ke akorte akebisi? Oh, neli akorte akebisi lo. Achor do-iklang di? Oh. Achor do-iklang di? Oh, dolang, dolang. Lasi pu akorte akebisi pen tame than ponlo, alangli keklem asai heihei tame than ponlo, isi ningduk bembi lasi seta. Non abang ke alangli chor ta do-iklang pusi pu, alangli hem asor, lasi alangli hem asor aphan lamthe isi ni karju ponji aphansi alangtum pute boi. Neli. Pini ladak nangtum kachikimo ke lake, nangli hem asor iklo ma? Kalang iklo. Emang ningkan an dak te? Ningkan kethom kechok iklo pini anke. Pini nangtum kachikimo, kopi apot nangtum kachikimo? Nelitum kachikimo ke la puriar chehang iksi ning rengno si kisi kepalon iklo. Kecho ason thesere thekumbong ok han longthek anta pini kachiman iklo. Rat pen ahirjume kehang iklo. Kepaphi atum aphan ahirjume kachehang iklo. Kati Terangpi pu. Oh, ante hai, pini nangtum ladak labangso memorial aputhak komat aphan ma lapen konat adim ma lapen labangso ningkan ko-an chok tang ma labangso aputhak nangthan. Oh, la pini ke neli ke, neli ongso lo, isi abang ke neli mu adakvam. Ongsar lo, neta ne ongsar lo, alangli men Ramsing Rongpi. Lasi laso alangpo bangso pirthe pen che-odet pen peningkan an, pini an ke ningkan kethom kechok lo. Lasi pini abang ke death anniversary laso a-program dengpon thulo. Neta non het manang nali. Office tame alomso apor tame chetongji pusi neta vangrai lo dan. Labangso kachikimo aputhak nangli ahin pen kopi aphansi kachikimo dam labangso aputhak nangli aphan kachikimo aputhak nang? Kachikimo aputhak ke lalo ningkan kethom kechok alangliphan bangso pirthe pen che-odet pen puthot ningkan kethom kechok ansi kadokave rat dat pen isi mane arnam angno. Puthot alangli karjong arnam along kedodun me, dome thak meji aphan puthot rat pen kadokave arnam ahirjume hangpi. Laso aphansi kachikimo pu nelitum ahin pen ya chini. Ante nanglitum la pirthe do-un ahut alangli kedo kethak koson? Kedo kethak alangli mesen. Alangli PWD alongsi chowkidar klembom, alangli hem akesar adula lo. Lapen so laso keklem pensi alangli pirthe la rong hem choboche kadokave asomar aso atum penta alangli chelana ilo. Nangli men chethak? Neli men Borsing Phangcho, dak arong men Phangcho arong SGB Sorkari Gaonbura nangli. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.